Good evening, brothers and sisters. We'll now have our Tuesday devotional novena to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Let's all kneel. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy and strength to accept the burdens and suffering that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, who live fully in prayer and in love of God, teach us too humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi and the father of many souls, brought back to life, kindly see to our spiritual and material need. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed and forgives those you forgive. Your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time
to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special request. Bless me and my loved ones in the name of the Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Litany of Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Padre Pio of Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Christ, Pray for us. good shepherd of the people, Pray for us. model of priests, Pray for us. light of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Francis, Pray for us. marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. patient in suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy rosary, Pray for us. helper of souls in doubt and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus crucified, Pray for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us. filled with the spirit of self-sacrifice, Pray for us. our help and hope in all our needs, Pray for us. vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God our Father, you help Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Maya pabing po kaya katamangan, kaniting banala kapag masusyan, iabiatala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari Sardas and Luz Medina, Presi Salazar, Fred and Rosita Cavalla, kayantabi daring karelang pamilya. Para king Aldon ng Kebaytan, dari Adeline Flores, Angelo Vince Gintu, Nicole Francesca Ronquillo. Para king special intenciones dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng Family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille de Jesus, Berna Pineda and family, June and Shirley Salangsang, Noy May Ann Nambatak, Sherlyn Balmaceda, Eliana Marie Ronquillo, Tai Gan and Rose Shane Tran, Erica Mil Pamintuan and family, Jerwin Uliege. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, Josie Palafox, Emeline and Takaw Inove, Selvina Larioque, Daisy Yap Lito, Wilma Hirao, Rosemary Robina Mago, at ding sablatang kapatad amasakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng banal na espiritu, king pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan, daring kapatad tamong Mayango Nabie, di Manuel, Teresita, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Sablan, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo and Josephine Caballa, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, Alejandro Senior Corpus, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, John Rainier Sumanki, Brigido and Rita Manyalak, Norberto and Laura Balingit, Emang Ponsalan, Leo Bihildo and Juliana Sibal, Ryan Joseph Basa, Susan Dimabuyo, Joseph Dimabuyo, Artemio Senior Kamaya, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang alanang makaganakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan, ning balang metong kikatamo, laban king COVID-19. Para king kaligtasan, daring kikatamong eganaganang frontliners. Para king malagwang kapaldanan, daring kapatad tamong miapektuan, kaniting coronavirus. Para mo naman, king kapayapan, daring kaladwado, ring kapatad tamong mituran, kaniting pandemya. Siklawod tamo po para king panalangin, king Horacio Imperata, laban king COVID-19. King lagyuning igpa, ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpan. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami, at may kakamate na karinda kalatao.
Adwan mingin keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat mi kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring tao mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila ret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo ret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang anggang kapaynawan det ang miyango na biye. Pagkala mo kami, ing grasya mo kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabi-abi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon, tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Musapi sa wiling aklis mi keka king kaguluan mi. Nune bagpus mo kaming ikabos king sablang paganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sound. Check.
Sound. Check, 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 check. Sound. Sound. Check, check. Sound. Check, check. Sound. Sound. Check. Sound. Check. Sound. Check. Mic this. Sound. Check, check, check. Sound check. Mic this. 1, 2. Sound check. Sound, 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 sound. Sound check, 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 check. Check, check. Check, sound check. Sound check, mic this, 1, 2, sound. Check, mic check, 1, 2, sound, check. Check, sound, check, mic this, 1, 2, sound. Check, check, sound, check, mic check, 1, 2, sound. Check, mic check, check, sound, check, mic this. Sound, check, mic this, 1, 2, sound, check. Check, mic, check, sound, check.
banal ay Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kaanti mo rin. Pagmasusyan tayang ining piyesta ng San Vicente de Paul, metong iyang paring santo. Sisyan tala rin kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu. at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos aginutam. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa king biye alananga. Amen. Pigkalog mo kang Vicente de Paul, ing tetagan at kabanalan, ning metong ay apostol, para king ikakayap da ring pakakalulu at pangayubog ding pari. Sopan mo kesa ng masigasig misundo king kayang obra. Iti adwan mi kapamilataning ginuming Yesu Kristo anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, at ning banala Espiritu Diyos, manggaman king alananga. Amen. Nakirandam, tamo po karing naman din. Pamamasang iba't king libro ng Hob. King katataw yan, biklat na yung Hob, ingasbuk na, at simpana ingaldo ng beitan. Nga ng Hob, king Diyos, pabustan matdaya ingaldo kebaitan ko, pati na ing benging memalita, anak alalaki, mi pangagliya. Bakit kaya kumete kabait ko? Bakit kaya kingatsa ng induko, kupamete kalwal ko? Bakit kaya iningat na ko pa, nitangindu, king kandunga na? Bakit pepasuswana ko pa? Nung mete na ako mo kanita, sana ngeni, makapainawan ng abe, ring ari, at ding talausok ning yato, at pepatalakad, karing mga mengalasak a palasyo, o matudtud na sanang kambering prinsiping karing ginto at pilak, a bandira, balera, kitmuandala. Bakit kaya era ko pa meging kalupa, ring pungol, amibait, metena, kalupa ring bingot, a ebitasang menakit, king masala. King kutkutan ding taong marawak, ala na lang arapat, at karin manakit lang kapainawan, ding taong mepagal. Bakit ing mi pagkalub pa,
king taong daralan kasakitan. Bakit ing mi pagkalugpa, king magdusang kapait-paitan. Paninaya na ing kamatayan, dapot naman daratang. Minamayap ne pa ing kutkutan, kesa king nanumang pibansyan. Kukulisak lang masikan king tula, potang ing kutkutan karela neng dasan. Bakit miyabye pa king tao, ing sala, nung makasalikot neman kaya, ing dalanana, at nung nino, ing kilunga ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing dalit tamo pong pakibat, kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Ulitan tayo. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman, O Ginoo. O Ginoong Diyos, akakong talapagligtas. Patitingapon adawan ko ing kasaupan, at nengbengi, ikamurin ing kakungawsan. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman, ing kakong yaklis, kaya kasanang tingiran. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Eko na akarga ing problemang kakudinatang, ating kamatayan, may bugna na akong akmulan. Mibilang na ako karitang malapit ng taglus king kutkutan, tao kong kegisa na ng sikanan. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Antira kong likuan busal daring mete, kawangis daret ang petera, king kutkutan makarate na. Kaluparan ako retang taong kekang keningwan, ay mo na malyaring asawpan. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Pinili mo ko king malala maawon, king kakarinan a malalam at maralumdum. King kasbumo ka na ko, tunay mabayat, kawangis ning maragula alon, akako tatakap. Kakong panalangin, kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Papanatilian mo mundo, ikaya kang kabayan. Ako ito mong kekang kautusan, o Ginoo. At kaya kaante mo rin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya, kaya ka o Ginoo. Inyang milalapit na, ingal doning pamanukyat na banwa, inari na king loob ng Jesus, ing marapya king Jerusalem. Pepadalayang tubo da makauna kaya, at mintala king metong abaryo ning Samaria, at sidyar ing sabla para kaya, dapot ding tao ka rin, dalatinggap, uli nga pansinan da king papuntaya, Jerusalem.
Inyang ikit dayti di Santiago at Juan ay alagad na ngarang sinabi king Gino, Gino, buri mo ing patipakeng api, ibat banwa, ban tampusan ladete, belik da na lang Jesus at sibyana nala, at sinulong nala king aliwang baryo. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan, Kapurian keka, O Kristo. i Santiago at Iwan, i James at i John, ding anak ng Zebedeo, ing awos da Karela, awsan dala sons of thunder. Nanding magumpisata, magyang hanggang yan, Immanuel Dol. Balo na ata ning nature, ilaring at yung ebanghelyo ngeni. Awsan dala sons of thunder. Euling matwala. Deng kaya na kanyeni. Atin lang awis kareng matwa ngara karela thunder. Euling balamu dul-dul lareng matwa. Istong kamuanan da ka bubog kalang api o bubusukla. Euling mapalila buntok po tang kamuanan da ka. Noon uli ka nung matandala. Tanda niya, thunder. Dakal kayong thunder. Ngeni, sisimba. Alamang maili. Ede man naintindihan ng joke. Ausan dalang sons of thunder, James ampoy John. Uling matwala. Noon uli na ning eksena ning milyari keng kakatang ebanghelyo ngeni. Nga na ning ebanghelyo, ding tao king meto nga baryo ning Samaria, apintalanda di Jesus at ding alagad na, edo buring tanggapan. Palakwan dala, ela welcome. Habalo da kasi papunta laking Jerusalem, ing lugar, ing syudad, apitatakutan. Nanong maging reaction da rin mi kapatad, i James ang poy John, agad-agad, linapit laking Gino. Gino, bisa ka, pati pa kay ngapi ibat banwa, bangkanta maging uling larene. Pati pa keng duldul, lampo pang kildap, balang mga turan, at maging lang uling, mga tampusla. Pangapalida buntok dening mi kapatad. Ing karelang approach is stormy. Potang ating taong etatanggap karela. Ela mo kanu sons of thunder. Nune patola la naman. Baluing buri ng sabihan ng patola. Aliway tanggule, akukulate, ababalagan, alulutong ating miswa o miki at paro. Istong deng kaya nakan inaus da ka patola, buri ng sabyan, papatol. Ela, anak ning duldulampong kidlat nune, patola la naman dening mi kapatad. Napon, nung sinimba kayo, keng ebanghelyo atin lang ikit, papalwal lang demonyo. Dapot, edala kag grupo, babawalan dala. Napon, ila ring tatanggap, ila ring welcoming, karening papalwal a demonyo na eda kag grupo. O ba't ngeni? Ngening ilang eda we welcome, ilang eda tatanggapan, ot minimwala. Bubog ka lang api anting dragon, bubusok la, mapalila buntok. Nano inggewa na ning Gino, nga na ning tauling amano ning ebanghelyo, sibyana no ding alagad, ding mi kapatad. At enala petulan king palida. Nala naman petulan dening tao king metong ng baryo ning Samaria
ay tatanggap karela nga na ning ebanghelyo. Mekola, mintalaking aliwang baryo. Miniwas siya, keng gulo, inginu, keng pisasabyan, keng pate. Nung napon we welcome ne itang papalwal demonyo na eda ka grupo ngeni iya ing eda we welcome. Ila ring eda we welcome. At nano ing gewana, na sinabi, kami mag-welcome kami, kayo po mag-welcome. Noon ing reaction na, palibunto, patola, drama, eksena. Noon koya, unnoticed, disappear, unnoticed, tahimik niya mong meko. So, potang dingaliwa, eda katatatanggapan. Potang dingaliwa, eta welcome karela. No need for drama. No need for eksena. Just a graceful exit. Talakap. Pakamalan kong bininyagan, king bietang, binangkulang, king tunel lugod, marap na mong yan, king Diyos, manigapu, king kayang, manigapu kayang dakayanan nakatamo, king dibino ng lugod. Nga tamong yaning manalangin, Ginu, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunel lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunay lugod. Para ka ring obispo at pari, atok na sandasana, ing ning mas maragula babie kwalta, king ikapasno, ring miserable, lalo lang darakal, ding kwaltang katanggapan do, ban makaibye lang may git pa. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunay lugod. Para ka ring sablang magobra, karing ahensya at sosyedad. Amitatag, ban sumawag karing miserable. Era sa ang kaminan, para king karelang sarili, itang makatalaga karing miserable. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunay lugod. Para sa blang kalulo, ding anak magkulang pamangan at ding karelang miserableng pengari, ding babayeng misasaling laman, aring karelang katawan, abuswandoring ating kwalto, para di ay ipapakitanan, ditak mo manglugod, para karing mga alang be, nune ing ditakdang apangan, ating pamagdili-dili, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunay lugod. Para kaya katangan, abinang makabalot, king malatitang sarili, may buklat ta sana, para king ikakayap ding aliwa, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo, ing tunay lugod. Tanggapan na sana ng Diyos. Ing kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina and family. Ing kapasalamatan ng Presi Salazar at Fred and Rosita Cabalya. Kambeda ding karelang ang pamilya. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos. Ing kapasalamatan daring mag-birthday Adeline Flores, Angelo Vince Ginto at Nicole Francesca Ronquillo. Pagkalam na sa ing special intention dari Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille De Jesus, Berna Pineda and family, June and Shirley Salangsang, Noy May Ann Nambatak, Sherlyn Balmaceda, Eliana Marie Ronquillo, Tai Gan and Roshane Tran, Erica Mil Pamintuan and family, at Jerwin Oliege. Para king
Ipagkalam na sana ning Diyos yung kapag nasandang speedy recovery, good health and healing dari Remio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, Josie Palafox, Emily Nentakaw Inobe, Selvina Larioque, Daisy Yap Lito, Wilma Hiraw, at Rosemary Robina Mago. Para king pamanantab at protection ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at king pamilya ng Antonio at Josepina Gibara at Yulino sana king Kayariana, ding Kaladuada di Manuel, Teresita at Mark Louie, Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado Demata, Merla Mangaluz, Siriaco at Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano at Nieves Zablan, Jose Perla, Entrina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo at Josephine Cabalya, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, ang Alejandro Senior Corpus, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, John Rayner Sumangki, Brigido at Rita Manyalak, Norberto at Laura Balingit, Emang Punsalan, Leo Vigildo at Uliana Sibal, Ryan Joseph Basa, Susan Di Mabuyo, Joseph Di Mabuyo at Artemio Senior Kamaya at ding sa blang kaladwaking purgatorio at detang alang makaga nakakarela. Ipanalangin tamo mo naman ing kakatamong sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan na rin kakatamong frontliners laban king COVID, ing speedy recovery na rin kapatid kang ating COVID kasalukuyan at iuli nala naman sa aking kayariana ding mayango biye uli na ning pandemic ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asa ni Aldo ing tune lugod. Ngeni aduan tamo ing sarili tamong kapagnasan. O yigpaming at syubanwa, balikdan mo rening kaya kang anak, putputan mo ing kaya kang kaimutan, yugse ing pang sarili ming letyan, buklat mong misnang luwalas ding pusumi, nung numo sa likot ding dakalapiban dyan, ning lugod. Banakaw ang ismiya ing anak mong i-Kristo aginumi. Amen.
kapatad, baning kaya katangdawon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Agap saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King kapurit kaligayan kayang lagyo. King kaya katangi ka sa plala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo, sopan me isan Vicente ban apakyapusan ing lugod apag masusyan mi kareting misteryo kapamilataning upaya niting sakripisyo. Maging kalugod-lugod kami naman sanang ayin keka. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kaya ka ante mo rin. iyat nayula ring pusuyo. Makayat na ano, King Ginoo. Pasalamatan tayo ing ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati numan ka rin o yigpa Diyos king alananga at lubus mayupaya. Babayo me ing Santa Iglesia king balang panahon kapamilataning pamipaltomong lalaki at babayi ang makapasubali king kabanalan babye patutu king alangkupas alugod mo. Agyaganda kami kapamilatan daring biyerang bayani, susopan da kami kapamilatan daring alang likat dang panalangin, ban maging mabiya kaming tanda ning magligtas mong upaya. Kambering sa blangkoro ring angeles karin banwa daralit mi, ing kaya kang ligaya makyabe kami ngalangtok ng babiya kapuryan kaya ka at ngaming kakanta. Bataning sablang kabanalan, uli na nita pag paralampumi, pabanalan mo sana, dening ayin king espiritum, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo ya, may dawon kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya kaya ka, piraso ne at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Itiing kanakong katawan ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat naning apunan kingwane ing kalis pasibayo yang pepasalamat kaya kabinyene ing kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at minumko kaniti iti ing kalis ning kanakong daya ing daya ning bayo at alang anggang tipan amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao ban kaya tami patawaran la ring kasalanan gaptan ye iti bilang kapigaga na kanako.
Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kami ang gaganapan, pamasuli mo, mebye, kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kami ang malinayan. Amen, Amen, Amen. Inyagyan igaganakan mi o yigpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ing anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliaryan mo kami, matangpang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuwa mo, kingi kami ngansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o yigpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa Francisco, kambening kaya kaming Obispo Florentino at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming Pepaynawa na at manenayang pangasubling mi at ding sablang mayangon na king biye. Anggapan mo sana king maligaya mong arapan, lalong-lalo na ring miyango biye apanalangin mi kaniting misa. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biye alananga. Ban kaya ben ng Maria ing Birhen induning Diyos, kaya ben ng San Jose akayang esposo, kaya ben daring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburyan, king kekabanan ning panawon puryan, daka at paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banalay Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Kapanaligan at lugod king igpa karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Igpami at syuman mo, isang kanyang lagyo mo, batangke kami, indayayan mo, ipamingwan ang lumo, kekikingyan mo, ating manwa, ipamingwan ang lumo, ingakanan, inalo-alo, ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami, ingalongeni, at ipatawad mo ke kami, minsan imeka, anting mamamagawad mi,
sablang marot, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming may kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Heso Kristo, asinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapanan ing ginuman at tiliya sana kapilanman kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Ipakit ta ing mikakametong tangeni king kapayapan. Cordero ning Diyos, amin alako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amin alako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, kami lalako, ing kasalanan ning yato. Ibiyem ke kami, ing kapayapan. Ibiyem ke kami, kapayapan, tuwing kapayapan, ibig ke kami, tuwing kapayapan, tuwing kapayapan. Yoing kordero na ning Diyos, niyoing milalako king kasalanan na ning yato, nuwan laring mayayawus king apuna na ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Karina
Siklaw tamo po para kay panalangin ng Santo Pio ning Petrasina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close, and life passes, death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrow. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I don't merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I love you with all my heart while on earth, and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Nalangin tamo, o Ginoo, pakiramdaman mo, rening kaya kaming panalangin, pepakabsyan mo kami king sakramento mong iba't banwa. Manano na sanang ding alimbawa at panalangin ng San Vicente de Paul, so pandakeng Maquiapos, king anak mo, king pamanaral king Maya Pabalita, karing pakakalulu. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayo payang tutu. Ing igpa at ing anak at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing kaya katamong misa mi daon ne, umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Ang